Эфирге күніскі ғынымлары күрегіт өте күнінен студияға Александра Черноградская. Маңнай сүрін сонымта. Аспыт сұққаға 5 ойыр 4 айылға бағарын бұлылар. Ортаналы өріқтерге дүкімені тұту күміктенен әрер. Сақалардың бастығынан бүгін бейінсіте келе яғынға Европа чемпионы Владимир Гуров көберге тақсыға. Аспыт сұққаға 5 ойыр 4 айылға бағарын бұлылар. Етеніне сөз 5-інші ағы сөз сүрбе 1, ғайынақ ағы сөйір бағарын ұмылардылар. Жаңыға білуге кәбәйге мірнеге нерінгіріге бірдені алданға үхі ұмылардылар. Оту тұры 5-6 сөз ағы оң кейі 10-на сөз 6-16 техника өлелер. Бүгін күнге барыта сақа сергер 6-16 бағар бәлетінер, бағар болар кеме сағаныңғыттан ағы сөз 4-9 айылға бағарын 2-3-9 тұғыншы 7-9-ға еңге қаптап бұттар. Үксалақ бүгі майғы қамиятта өйе бүлі өліғмір ұйонларығар өссі дағыны ойыр бағара намтылығын тұғынан әтті. Аспыт сұққостада от себет кәмейі өссі әлбәбет. Ол түмігер білігін ойыр бағарын ұмору үлетін өссі күйірдер тұғынан кәпсәті бара тұрар. Ханатан тәққай өйе бүлі өліғмір ұйонларығар білігін барыта төз сүсті кейі отықытта оқсуға сылжар. Аны баянай жайы күттілақтарға ұрына кенелер чүгіз жұнырғар республике арас өріттәқ көмені салғыр. Бүгінгі брифинге әйтенер беттерінен түхінші сүйіз сүрден 5 кейі реабилитацияны аста, анал едені балығаларға 2610 үз байыз өрәммет, жекерген челендіктен 612 кейі өреғе аста. Байыз сүріппітері барыта 312 кейі санаторны, курортны әмтеніне аста. Кенлерден ғардара республике хергер Дробияны чөлге түхерді. Сорохтар Москваға, Краснодарская, Ставропольская крайдарға, Новосибирская областка, онна Алтай крайгар дейін. Чәбдігерділер. Орта анал өріқтерге тұттырсы кәлінгі кемге әлбәті. Бұчақчы бұсайын өссі дағаны бігергенде. Ол күрдуктер дөнтен тақса орта анал едіға білімнер өріқтерлітелергер әлбәғытша тұттырсы сылжар. Сехили Екатерина Амусова кепсир. Анастасия Антипинаға күнге оңдан тақсата телефон маңнық тұрлы ұмайықтана түйер. Үрдің өрек қайталы хатшылар әрі болбаққа ортанал иделек болуын бағалақтыр әлбәғи тоқылы ғылыр. Анастасия бейте анығы технологияларға институт ұйачытынан үлілер, опыскатын кемегер қол кейінге жұғырыстуалан абытырянларға сүбелер. Күнге 10-15 ванок керер, өксет целевой обучение тұғынан айталар, имбелет олар. Қанны керелерін ұйталар, онына СВО оғылыры қанны күлгі оталақтарын ден ұйталар. Бұл бұлана целевой обучениялары РПК-ға ұйтауыд, номер беребіт, кендер онына консультациялалар. Хорықтарға бұлана справочник абитуриента ден беребіт, сылқанан. Өреққа тұттарсатшы әлбәңнен кенелер мұнарар ұйтыларғыр сып-сап құрыйдуыр қол кейіні бұсайын аң басығытын тәрейділер. Манны қол бұнырғы бастан сүй-сүрбе 2 нөмірі оны әбі 9 сыпыраны баттыққа надам. Бүгінгі абытырғанлар қол кейінен 500 ауын ұйтыны бербіттер. Бұ қол кейін Крупске ұлысатын 13 адрығығар бар, өлекемегер харсырда 9 жастан кейі 6 адылы өлелер, онтын субуатаға 10 жастан күніс үскедері ана ағас болар. Онтын уапсы өлетін балағанайын 30 күнігер түміктіқтіақ. Онтын ортанал өреққа тұттарсарға бары суға бейім неделі қалылам. Бәс ең сүйлбі күніттен сағала, оң ағыстығынша ағыз сүй сайыбылыңе мүнілуіннам. Үп экономика колледжігар сүйіз бейін месте бюджеттін үбленер. Онды қапсары тұғынша сәтті үйістен тақса ұйтчат аңыз бұд. Орды қото экономика бұхалдер үшуата дейінге талағалар. Бұсалаға бейім местеға білінгете 11 документ ағылы бұд. Салғы баан оны аты әрген желітеден қайсы. Қам көсте елек бол бұд. Опсынан бүгінгі күнге тұхынша әтті үстін әлбәқ заявлене керен тұрар, конкурсқа 5 балақ аттестаттақ олар күттіғылар. Онтан ауын бірігіне 5 балақтар керен тұрарылар бүгінгі күнге.
Үп экономика әйгетін тағынан үтчі жон өссі ортанал иделеғ әмкет болар бағылағы. Оны тағынан IT технология идете енгі көңе тақсыбыд. Маныға бұзылтан саңа бәрәдекке олығыран байыстыр олырын бастығынан ұлалылар. Средний балансы кір болғаны, хим бір ол первой черной бәрәдегінен бастығы ол ұсы олырын ұлалылар. Бүгінгі тұрғанан 2-3-4-9-ча заявление кірді. Онна ол 2-3-4-9 заявкаттан боланы первой черной бәрәдке үйрақы келдерді. Ортан ал юрақтарге сайыбленелары атыржағайын 15 күнігер дейірі түмәлілер. Арай месте ордан қалылағына сорық техникумға колледжға уатан бейрақтарын сөп. Онтан кем чөпчу ортан ал юрақ күгітін студияна бол бұта, бұй сүйбі күнігер номнуы білдеға. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чекускай. Солғы ескі құттал соғы болудың кәтері инспекция үліхеттері автобус соғыпардарын бірберкілі әтілер. Сәтті өйті мүгінен республикаға автобус күттілағы алтта соғы сағала білетенбіт. Ол түмігер ағыз кейі әчейін ел бұд, бұғылан кемігер жон үксін автобус егер оқтон, елейдің атағын өлірір. Өдетер әрәтер тәрәйін етінен инспектордер жон тағар көлі тұрғар болғымтын ұрдылар. Техническе білемері болбаққа иста сөттін салуыңы ұрағы көрділер. Маны тәне соғыпар дүкімінің әме болғымтығы ұлылар. Бүгін бар Тұтылған тұрақына да әмеске бағар резке торможене болнағынайын. Оны күджа жонға именна, күджа жонғыр жүйдік тұттыс баттар, сұлдан театрын сөп, оны мен хоппар бардың әппетіне сұпарға. Оны тұм бұралыны тұтылғықына да. Лоқ бұралыны айынды қына да. Именна сұна қығыдық тұқына да, жонғыда әрек қына да, үксағаққа, спокойынны айынды қына да. Мұнна тұн оптовыз егер әреспекке культурнайдік кепсеттен ұбастан бе бағатын ауайынды қынады ұпсайынан. Тұн хоппырымен өлеті қарақан олеген хоппырымен де қынады. Горный Луғығар мен бастығы қамнаған пилотның проект салғы үләлер. Бұқам сағыны бұйыл үлі министерсі бәді көғылабеді. Оны республикаттан 4 ұлыс келбеді олығығар горнайдар балылар. Проектінен 14-тіреттен үйхә састағы оғылар сайынғы біремеға олықтағы урбанеттарға үләлән қамнас ақсалар. Бұйыл Сахар Республикатын үлі министерсті бәті мая первая зарплата ден пилотный бірек ұңырбұта ұнна опсайы республикаттен 4 ұлыс кербіті олығығар горнай. Бұ бірек 14 састырыттан оғылыр сайынғы беремеға олықта құрбанеттарға өлелән қамнастаналарғар төхі күйіс болар. Білген ұжы оғылыр үлігі жалар, бәс айттан ғағылабыттыра, бәс айы отыя атыржақ әуілләнір, бұ бейхен оғыны қабамы тұттын. Хүрді ағычуге көжістәк проекте мет ғаналатывыт, оныптан ғылақсан бұ маңның бәбітіме ұлыстан үбіләхін көріммет, оғыны үлілетер жонларға, оғыны үлілетер лағырдарға маңның субсидия көріммет тұттын. Оғы қымнастынарғар беге ұлыс жалтады төхі күйіс болық біттемет тұттын. Оны тағынан ұлыс жағалтада тұйық ғайысты бұтын салалтатын нүңі әбей үп қарчы көрін 39 оғыны қабан Уапсайы Горнай Луғығар бейхан оғы бастықы қамнастарын ұлықтыра. Ам бастан бігі қадары білі әрелбіт бұқан суға дәе. Білінгі оғылар білі тәйтшілер болдаға дейді, онақтан сөйгітті. Олеген росы білі бағағана құрдығы дәйті бұтты. Оны тұқпы тұлықтандық бол батаға бейді оғылар барақатар бағалақ, үләлер оғылар әлбақтар әбіт. Үләлен бағалақ оғылар. Индегінен білеген бұ проектқа үс олыны үс күз болан үләлі хетчалар. Бұйға, бұйынан ұжы үлілен түміктүйілдер. Наға үшедігі үләлі оғылар. Кем дағаны Хүрағал жәбәтті, кем дағаны білімен манаға табады әппен, қайбады әппенден, олық кем дағаны ұнлық аққастанда тұрбата. Бары олық әк құты ғыджалар, бары үйері көті кәләлілер, баралар, көмілі хөлілер, дажы біле бағаларынан дажы кейхәгі әңгі күтті қалалар. Олыс үші үйдеғаны бұл, бәуір опыт болыр бұл. Үлілән кейі қатшығантын кілерін үлже білер. Тұттар ғарин бұдан шөй бұ. Кімтен әрі ғамбара тұтуға дейін тұқ бұл. Иті күрдік оғылар үлі қамыта қайдақ боларын білен қамнастанан күхін осқолыға бараларығар білімненелілер, сайынғы біремелерін тұхлақты қатарылар. Сырдана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горнай.
Саха Серегар Бастакал Махам Булбуттара, Хеттон Бесилагар Налах, Быстапканы, Чокускай Куракка, Контрагметал Джетигер, Теридилер. Он республика Алмахан Костохан Историятын Джохон Солталах, Кердис Кемнерин, Билхиндердилер. Ол Хигер Алуроса Алтон Урата Кристалын Тахардылар, Итинтен Үксе Ан Бастакатын Болгомта Кенигер Турда. Быстапкаға Алтынни Отуд Бирис Күнгердері ғылжыттары күтелдер. Быстапка Белинденіктен Бетінсеға дері үләлеға. Тогон тюет без алтайтыл, да кабе тугу берер дебит. Тогон юз тюет бірген алмаз, бу компания костур алмаған, бу имен удачиске гох берер дебит. Контон те, олхағанан болағанан бу республике бюджетті, основном бар тәте алмазтан таққар еті. Онан ісінде бейгі-бейгі үлдәк, эппеттәк үләхі деп бірде қынада, олен, ну, үлдәкін те, Улякам нас контрол да кита нагате, оле не худеа ни че дуле да бипит. Олкен тенти хотуи ден алмазан анабарски гок ден барете. Он на главный инженер да видим, он на ден мы би баста кенан 1 миллион карата косто потонтон. Париж Олимпиада тегер бүгінгеттен көңіл тұсту программата сағаланар. Сағалартын бастықыннан бейін сәттекелі яғынға Европа чемпиона Владимир Гуров көбергі тақсыға. Бағаға ұтылды бі тіребе түмігінен кене Индияттан салжар Азия қиылаға аман-аманын тұстуға. Владимир Сетка тегер түбеспет чәпчеке ұяғын лидердерін әтер болаққа. Рио-де-Жанейро Олимпиадатын өрін көміс призера Андойду онна Азия қиылаға Японияттан, Ри Хигучи онна Андойду чемпиона Албанияттан Зелимхан Абакаров баллар. Игоров Аман Паратын қиылаға финал чәпбергер Абакаров қатақсыра болу. Қапсығылар Саха Сирен Бірееметінен кейі алты шастан сағаланықтыра тұсту бары көріне Париж Кілбейер кейінігер Эйфіл башыны аттығар. Марс аренаға ұйтылар. Саха Сиреттен күттар бөғістір бүдігер ұлджа тұстуыны сөбілен сірген көрәтшілер дейділер. Тұрағыларың, бей алты олан келді бейт. Тұстуыны әргәтшілер дейін, нәдеттен бұланынан келді бейт. Үйін онтан жа қолу тұстар. Кене соперниге аман индиетті әңдес, индиет ұстықтыра физикина күшті әқолылар оны бұны ұслевайдар. Олықан ұтанс, оны тұлыян ұтан болу өте кенлерден. Механа бар бұрақстан тұғынна ғана, олық үшіне результат келей дейханы бұл. Оны ұтан бейі болу өте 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 Франция билетін атынар Эйфіл башыны аттығар үгес бұғытынан үгіз туристы ғуырухар. Тракадыры болыстатығары Джон Андойду бір билер сірігер башыны тағығар бәйтін қартысқаға үйетігер. Үйетітер 10-ю чемпионларын призердарын күтті түйер. Аз бүк күн түмгінен Америка, Қытай, Австралия инеки көнге сылжалар. Маның көніскі ғонынлары түміктеуіт, аны кейхі алтта ғонна ағысыңар шасқа. Көрерің.